Yeknaba. Yeknaba haiba miyoy ase hingbada masisto adumak yawi. Yeknaba amatta leitaba mi adudi thirabasu yamna wana thokani. Sel thum paiba inakaira khara khunba midana helido. Yeknaba masing ka hena leiba. Ahanbagi gari tudagi nupa ahum kumtharai. Aduga anisuba gari tuda yamna tanapa nupa ani kumtharai. Nganbana. Kaino akhoi gi lambi thalise hando chatke. Thauba yam usitana. Ngasidi chapchabi wari ama sanakhise aduga thadokanida. Nganbadu makhum lei. Gari wari no. Wari do sananingadi yumda lakpa kedauge ha. Thaubugi maningda yamna kakna lepliba nupaduna. Hai. Na thuai macha ama leijiribado. Pet launa metlaga manghaningdradi garida kakhalo. Wari khara sanase. Kai wari no. Sida dum haibada nukesu siroine. Thauba khudangado takhatlaga. Nakhoi na khoi gi potsibu hidak hapi. Ahar yamna chai kaina sandoklaga noi gi potsit hengatnaba hotnaribu natro. Nganba maso adum kaklab. Hoida huye dum haibani. Hodong ni kiso haidabani. Noi na hapudunabu miyamna khangnarakpani. Asida thoina wari saningai leitabra khalle. Whisper na. Oi, santhi manam namba. Santhi saningna semlaga pambi thariduna hena tuka chaprene. Aikhoi gi type har kharasu sizinabada mo. Nganbana. Koptang, chalo, lambi thado. Arimbada swaida chainani. Makhoi gi mi ahumdo manga kadu theaga. Makhut kadu thektana yamna fawbagi maungda lei. Thaubana. Amuk haibada yadradi yengna taridana. Thaubana ingi tawkhibaga ahumdo ngan matamna sensilei. Ngan ba litliba jacket to fatlang thoke. Leichil gari manungdagi chiptha yenglambadai. Naire, thinjalo, mamba, thinjalo. Hu. Cinema sidi sida kape. Where is my popcorn? Hairaga ngasai lerakhiba achapotai popcorn no lauthoklaga charaga yenglaga lei. Somna nganba amamamta phukainarei. Makhoi ahummak makhada loina taduna leire. Nganba yam hautana noklaga. Thadokhiroidra. Thaubana. No bro. Hairaga ma oina nganba tamna chungsilei. Anido ngehak fugaine. Thaubana nganbagi mamaida kinna thinkre. Nganba mamaido luktharaga makhutuna machinda amuktang nalaga thaubabu laktana kaukhe. Whisper gi makhong mayada sallaga tai. Thauba. Uff. Nganba yam sauna. Salla. Waliba. Whisper tapna nganba tamna janglai. Aduga nganbagi collar do pairaga. You. Nganba whisper bu kinna hanjin thentatli. Adubu kariyamata jangdabagum yamna hautana noi. Tanja duda khaba maningdagi taramba utup amana. Nganba tamna tharei. Khanghaude utup ado ipik-pikna yamna nungsiba makhut amana tafakhi. Aduba thaubogi mamangda popcorn do chap-sap saiduna tamna thoklei. Phunaramba ni dusu yauna loina maningde yenglei. Leichil utup ado thaubadagi satlaga langkhe. Nganba leichil bu uraga momon tawjarei. Whisper so adu mangai tablap noklei. Atangba makokto haifet na laga. Nap hai. Nap lawi hai. Thaubada chiral tore. Hai, chatlase. Ai samgam ta tharaga amuk lakse. Whisper lechilbo hanna yenglaga gari da kakhatkre. Aduga thauduna chatkhe. Nganba moida haifet inglam laga lechildo anslei. Macha, kuigi thoklei no. Lechil machindo fat paithoklaga. Yam amni khangeba yeknaba sakta singse yade. Adugane aingonda machado korakano. Ai nangi nachanate khangaba. Hairaga gari da kakhatkre nganbasu fatka khatlaklaga. Adudi kai kaudiba. Aigi mingse lechil kawe. Natraga thoibi kaugirako. Aidi sina nungsi. Masasana. Khara naksilaga lechil gina kong oirapna hairakpani. Lechil makhut machanduna mamaituda. Paghaina thaki. Khangaba kai chagina torino khangdeba. Nganba nukmi handokraga gari du thoduna lagle. Lechil gi mayum yoraduna ma manungda changlakle. Che. Ngantoina. Karino. As nanggi apamba pot yawbrani yengula. Kai pot no. Khangpre khangi nganthoi lechil gi famungduma pikthanna firol dei kai dagi paiduna leirambado. Nganthoi khabaiduga. Kaidino asugyam baside.
Ngasay lakpa nupado aduna leirene. Nganthoi lechilgi makukta kinnahatlaga. Nangna migi potse adu yamna pamnurido kaygino ba? Lechil suaga. Kaino namdana pirambane. Khangbra khangdabra yam pamdrogina to. Nganthoi khumningai leitre tapna. Adai chindo adude engonda piro. Aduga sigi bodi konsimaga. Lechil faini yenglaga. Sakta siga pamdi paminine ha. Hairam laga yamna fazaba white color gi skirt. Ku dagi khazik chonthab ama setlaga. Nupi gi men's shirt. Angauba macha ama litlaga nganthoi dhanglai. Cha si fazabra. Kadai amuk chatke harino. Dahiyai hoi baudang chatluge. Hairam laga Lechil mapanda chenthokre. Hiyai hoigi thongalda tapna changlai. Thonga noirap satlamba takhile ani ahum pat pathatlaga manungda changlai. Ima, dahiyai. Hiyai gi mamadu oina thoklai. Ai ma, kaidorage Lechil, kai leirage nangbo. Lechil tapna. Kaim leiteda. Ado dahiyai di. Mahanabu kaidawnege radio matharaga khoi chopa natana. Lechil maninglomda chatna. Aduna pharabani ima hojikhan side. Hiyai radio da thaina ki saita duna khoi choptuna leirame. Lechil lumlaga tuminna hiyai gi manaka changsili. Aduga lafu marumdai nungna hiyai da pop launa thai. Hiyai. Ai, kanano ne nung thamei duba. Lechil hiyai gi mamangda fanchong silaklaga. Pasabra, nupi man gi set pasa. Hiyai mukasu pungau hek ngauri. Asung ningthebi nangbu kaiga saitha sige. Thaza mana nangi pasababu yoramgadra. Thuibi mana nangundagi helamgadra. Hiyai tapna masapamba control tawraga. Kai lerage ayuksida. Lechil hiyai gi manakta tapna changsillaga. Kaim leitradi lakpaga siyadra ha. Haina makhada amot patuda famthare. Hiyai na. Hai, sono chubi, loi motlaning nangi firoldo. Kriek chubi sidi. Lechil pairaga. Adudi, ay kaida famu harino ba? Hiyai fagyoi kayoi. Aigi paiganda. Hai kibagi hekta fanchong silaklaga famthare. Hai, fagi tawni ne. Hiyai na hinadabagi matau utli mapal thongda. Manungdadi Lechil na tawragliba makai yazaribani, harauzaribani. Hiyai na magi sandal na makhada tharaga. Pamosida. Lechil sufamlaga hiyai gi makhutuda kolai aduga tapna. Da hiyai, kay wano ba nang ningonda haini haido. Ay yam khangninge ba. Ngasi ay na nang ginanakta layringi sida. Hiyai Lechil da yengda tapna haire. Cherabu namit sida haige pakhaline. Napathokta ba? Ngay na angang chawkhibagi poto toksi. Yes, kay haibaduna. Lechil wa onthokre. Chak charaba. Sahaju da thoibi. Chaba yanaba ngase. Amuk tawri khidoini. Lechil nga hapa kumpak to fat paikhat kharga. Ay tawbiram lage dahiyai loiraga lao ko. Lechil manungda kumpak to pusilaga changkre. Hiyai de nupi mahakpo nungsiba asum hinkalai. Lechil manaso nungsijabani hiyai bo adukimatik. Animak thamoy sengna nungsinajay. Masa khanghanda. Somdaloya gari do thauduna Lechil hoida lae. Madi manungda tapna changlaklaga. Lechil. Nganthoi yamna nana keraga thoklai. Magi matam amuk yoraklaba male. Thabaki thoklakpo oidoine. Kana Lechil de leiti. Mado aswaida chatkibane. Oh, chekaurage. Magaiga ngarang thabak ama chasena hainakhiba. Aduda ngasayda su chatkibane nganbaga. Luya nganba palakpada wakhalda fataba sumlam silei. Aina chingnarise chummedana. Ma Lechilbu asengba pamba chani. Nangonda tadi aina fangaloi. Mapan thokna haire. Adudi ay muk chacharukhige che. Loya thoklaklaga magi gari do thauduna yamna sauna mayumda hankre. Mayum hek yoraklaga asawba sahuma maga loinana imungda prap sanglai. Magi hunabi sagi matawdo mapan thoklai. Drawing room da lairiba flower vase to laktana langke. Aduga mathakta magi katamna grong kakhatkre. Puzana. Hai, kaidawrage ne nangbo? Manas yamna sauri se kaigino amta hangluso. Milia nangna khara yai. Mili manawgi katamna yamna thuna lae. Kaidawrage naw nangna sauri duna. Ay saudi che.
Milli tapna famtharaklaga kidawrage me noya yam pendana moigi mungsina asuk yam phachubase kaigino che aikoina ma hek tawkhibaga moise adumak tawrise kaigino che atukibo mawalo dise tawningkai tawjasanu kidawrage adubo poti potni che aigi khanjakhiba nupi phawba moina munna bhotnarise masidi aini yaroi Milli yam ngakna moina dumak munna bhotnaraba khangni aikhoisu mungadabani moi paisa kyam paiba mino henjila ne auction launi kanana ngami yingnaba taridana puja su prop sangsilei mawalo de thoiba namale keke thabak tawre yengsi hende henjila ba aina tawge paisa na loina leiba yarabra karige aduk pikpa wakhal chenba mi amabu auction lauduna ahenba akaba mida yonba yarabra matamasu chatke miyoi basingdagi mangthaduna thinhauye dumak miyoi baikhoina mani ngasi maitai singi chahi hoba numit sajibugi chairauba lechil na mangthaduna langli imungduda ima nga se dum semdarage chang hinjang atopa singdo thongnaba tawro nganthoi ningjang semli tanuna masida machi animaki phone paiduna sanari nganthoi na sasalui silo sembado aisi singsa pusilamage ko lechil semna adumak haire oi pusilo che loiradabani nganthoi maput machai singdo puduna changkhre tanu machi hek changkhibaga chetan horin chingkaru se kanaga kadoino kawpoti kaninge tanu phone da asum yenglingai message ama tong haina lai tanu phat yenglubada number do daloya na save tawduna leirame message to gi warol de lechil horin chingkaru se ai nanglobala ke ko tanu machi khanghandana akhoi naw su pubise haina hankhre asomdagi hoi haina heklakpaga phone do nakanda thamkhre message sing do delete for me tawthokraga tanu machi do ansilaklaga che ai changamage lechil na se sipusin ko lechil thang do chamnaba kanna tawre magi hek maningda nungama thare lechil naraduna ayo ngasem thangsinane chapat yaladi hairaga onthorakpata hiyai oiduna leirami lechil mari chiaga as hoima aisi suba hiyai nokmi se imana biru sona lakpani lechil khajik jangselak kaino duba ngani oren thonglaga pirage khoike hairaga ngadu lauraga nakanna thamkhre hiyai tapna oren chingkaru sira lechil hiyai ga bohairadi adumanak ta fawba suru neiduna leiningi dune hoya yeda hiyai hauna jar aisune amta thongu khi atuda hiyai nangna haini haiba wado ai kaujri ko ngasidi haidaba yaroi he hiyai kaira haidini somdana rinana donaw ngasigi hinjang do noi loi thongba ngamdoribro ngamloide oiragana mi khara kauge Tonauna ngamnaba tawrage puja machinda soli injang yam thonge kaina takchaningbado aisu lauge da he nauton makhong mari panbagi hinjang hapsi aduga ne chagem pombado oke hekta thongsi rina machingado fet pairaga tonaw chagem pombado san noina pomsi manungda tonaw ka nautonga isaukana langli chiraubadu sasan yawbraba moigi khanabsidane sibu kanana thongma ngamdorigeba prinsila chakumda changlei kaino tanaw chathamga mata leitre hinjang khuyam se kanana chadorige tanawna khangde na pai bungoga na mai bemaga nani adubudi moini hinan yapot nate hairaga masu semba yausilei somdasu adu mangai chakhumdu hinjang singduna paire nautona chongkan kalaga kana semi thongbadi hokhrabana loirakpa haibasisu masana tabani chakluk thadoknaba lechil hoi thoklakle mapana tawduna thoklakle asomdasu hiyai thoklakpado lechil ui lechil angobati sartugi mathakta hangamapan machugi fanek ama kayada ningthijaba hiyai masagi photo kapa saraga lechilge photo khra tek kapsili
Moigido mi usiknatripa haiduni chakhumda chabagi mahut mangolduda hekta chai. Rina hoisu puja hoisu. Rina na Bema nga taubu thongbado matum amata lamlao. Prinsila haplaga Ima uti de Puja hoisu tanaba Bema chagim pombaduda yauriba oksado lamlao. Asengba Jairaj mathel amadi oijoi. Masana masabu sel paiba ina khunbi minina ataiga manana tawri khalibra natraga imung anido amani henkhini hotnaribra. Chaba sasaloisin khraga anido mafimarol nana setuna lechil hoida thodoragle. Lechil tapna imung lomdagi makhong tapna thangdorai. Waita leirong piktakna hapa maxi ama setuna jamtak thoklakpado handak marak nupa singbu mana kana sungkalakle. Lechil na Dahiyai chatlasilao. Loiraba. Hiyai namang thaduna chatkre tanusu chenthore. Lechilga makhoi ini hiyai na mamanabadagi wairuba gari duda pulap kakhatkre. Somda gari anima khamlaga leiribani. Lechil na atopa nupagi gari da kakhatkibadu uhore. Nganba machinda tapna soli. Kanano sina? Swaisida hudong ama leiringai atopa hudong ama yaoraba. Magi manakta leiriba bukiduda yenglaga lemna tahanba yaba nate taanage dai. Somdasu loya khazik nungaitana karamba kabui kawiba sina mina somda manungsi haigina laingai sida hera mawalaude aina purapa buke aremda daba yabra taanage da. Gari animag hiyagi gari do tanarae. Nganba mamangki mingsel duday tanarakliba loyagi gari do ubada. Asibo sumhenjilais na kaygino. Moine ko imungda asakyam na yese karigino habanida. Nang nadatingam halaroy da Loyana. Asidi nganbagi gari nine. Maasung asi agi kutasini ko. Henkat kedehe. Mahanagasu usitaba yabanate. Loya gari do henkat na buhot nay adubo nganba na thatata na thogalay. Loya henkat pa yadre nganba hautaba minuga manuaga. Khanna rui bungo. Loya fanayam na di hot nay adubo henkat pa ngamdre. Asum thorok pa na chingkabagi mahot garden gumba amada hana lakli. Hiyay tap na mangki manakta famliba lechil tamakta na ba mawangda. Ay nahay ni haibawada mafam sida hayrake. Lechil sunok minokmi adum lay tanuna. Kaino sabi sanaw anise irang ama puida. Che nangilangdo thakpa horage hayra. Lechil maningda onthorak laga. Hey tumin layo. Se lang nati khangaba. Tanunok minokmi tumin na lejare. Kumtharaga garden manungda changlai. Nganba gari do fatkham laga masu buke tuga gam changke. Loya suni gari do nakalamada fatkham khraga masu buke tuga changlai. Manung changlakpaga ngai hakti ko yengi. Yengnabada loya nganbaga hek michanai. Anima khani yengnaraga lechil hoi famliba manakta changsilai. Tanusu chanaba khara leirusona hiyayna thadoragli. Loya ga nganbaga yengna aina handa yade haibagi matawgum gam thangduna changsilai. Adubu pairamba buke lemaida bom takhiba. Thanglamba khongthang chaplepkhiba. Hiyai tek lauba phajaraba angang bugulab mahaki mateng lawduna mathandana buke kayabo maithiba piram lechilbo machilmakna nungsi haikre. Hiyaina thoibe ai nangbo asengba thamoi sengna nungsi piklingaidagi hauna aina nangbu nungsiduna dum lakpani. Nangna matam ama aigi sanaroi uringaidagi so aina nangbudi nungsirakpani. Nangna yadrabaso ai kishumta hairui. Adubo nangi mote ay pami. Aduga ay nangonda forso tawroi. Nganbaga loyaga mamito kuptana kari tawrakpa haina yengduna lay. Makoyna thasabagi wangmada angang bagulab adubo nokmiba maithongga loinana makhutmakna hiyagi mafamdagi lawkhibado mahaki makhutnamana hiyagi makhutnamada kollaga. Ay nangi nuksibada ikai khumnaye. Aisu nangna haiba wahayda ay yari. Aisu dahi aybu nuksibani. Ikai thibi nupigi mapokta puklabu uibana. Dahi aybu nuksipong jabangam jadabani. Loyaga nganbaga yengmangamlakdre
Mamit animak imok ngangsilakle. Fot onthoktuna gam chatkhre. Tanu makhutta achapot khara pairaga lae. Loya adubu uda tanubu thomame. Tanuna he mit udra. Laubudu tada moigi garida kakhatkhraga famlaga lay. Nganba masamdo makhutna muktang nalaga horondu kanna titit haina khonge. Manabu saukhradi kana amatagi watade. Tawni tawroi khangdaba mini. Aduga mapiso adumak masa khanghanda ihaugalle. Somda Soloya magi phone duna side nakan ge glass duda laktana thomi. Makhutuna su mingsel duda pangthinda thille. Mana sauragana poche langkhaiba tawni tawroi khangde. Adubu mina haiba wadi matai. Aduga mana khara wakhal fathaba ngammi. Anima gari do kanna thauduna lakle. Khanghaude gari ani dugi mangda gari taruk khamjilakpa. Ani dusu brek khangfafai. Gari ani amana whisper gini. Ani amana langlenge. Aduga ani amana mani khombage. Makhosingdo gari tuday fatfat kumtharai. Somdasu may dinit lagalak-lambana fatfat kumtharai. Ngan badi wa amatta ngangda asawba pumnamak whisper hoida thadakre. Perprap sangsin khraga thawbabu laktana makhaurida kanna metke. Khanthadana tawba thawongni haidoribra. Natraga apangbani haidoribra. Maning mamang yengda tawkhiba nganbagi matawdo. Whisper hoigi misingduna nganbabu lawthoknaba hotne. Adubu ngamdre somdana langlen. Ayma, nganbasi yauramine. Ay kumthaba paraktarani, noy chatlo. Atay sina kana-kanano, amuk tawribasina. Langlen gi misingdusu loya tamna changsilai. Loya so makhuthanduna, adumak phunay. Mani hoidi yaurakde, makhoidi leptuna yenglagalay. Thawbawana. Whisper, ay sidore. Mamay mamit kado singli ngakta ngayrabani. Whisper makoy na pairakpa chaituptuna nganbagi makuptamna haigatuna thaki. Sala! Nganba thawbada mitlamba makhutu tapna thadore. Whisper amukasu thomki. Khangbra na. Thawba lokhuraga asomda oraga laikre. Somda suloyabo langlengi mina taptapa makai fuba horagle. Loya matindo amuktang situklaga mayamdo mana mukfurai. Singba mani hoidi tapna konna changsilaktuna. Langlen gimi, whisper hoy gimi, magi mina loy na fudarei. Ngan bade manina, maningi masamdo foiraga. Siba tari bungo, waro no pabungda. Hairaga thang satorei, loyana nongba na chaplaga. Siro ko nang so. Mani thang do haigalaklaga, ngan batam na thinke.